Zaman PSBB. Iya. Aku berapa bulan tuh nggak keluar rumah terus. Ya 2 bulan lebih lah. So. Deh, gantian dong. Oke. Satu, dua, udah. Kita pindah yuk foto-foto yuk. Kono kayak apa sih ini? Itu aja. Ayo. Makasih ya bang ya. Itu orang siapa sih? Kayak mencurigakan. Lu tahu gak? Sejak corona, lu narapidana pada bebas-bebasin. Lu nggak usah seujon dulu. Pada seujon. Ya kan meriah gitu. Kita capek. Jangan lari lagi dong mas. Capek saya nih. Nih, ampun, tadi mas. Dompetnya jatuh. Iya, jatuh tuh dompetnya. Masih. Oh iya mas. Masih ya mas ya. Mas, masih mas. Masih mas. Iya mas. Kira saya udah curiga aja. Kira maling yang begitu. Kira saya salah duga. Tanya, Masih, mas, ya. tanya dulu. Seujon aja. Oh, maaf mas. Saya baru pertama kali di Jakarta saya gitu. Ya, Masih, mas, ya? hati-hati ya. Ya, masih mas. Ya.